Cu la stad vegn alla scola va alla fin, lu buc tuts che fan vacanzas. Bia affons encueran dad ir en plazza per gudignar vitier in tec daner da zac. E nossas tattas e nos tats mavan gia en plazza ni havevan da gidar la stad a casa. Co ei era da quels temps, gliez havein dumandau la generaziun pli veglia. Io sun ida cun nov ons in plazza. Io sun da Medel. A mava vi Sogn Roc sco nus eran sun stada tier ina famiglia. Quei era nu che sun stada l'emprema era tschun affons. Quei era lu da dir cun mavan sil fund prendevan er cun era da dir per la gentada, era dir per la marenda sco nus eran. Alla sera era jeu da gidar, metter a letg, sco era da far dal tut. Also jeu sun ida cun sedisch onns l'emprema ga giu Mels tier ina famiglia cun seis buobs pigns. Il vegl era siat onns ed il giuven era seis meins. O jeu gidava lavar quella stueva lavar mintga di a maun. Ina massa vest gidava lu sch'jeu da pertgirar ils affons. E culpina, spasa e marada lez principalmein. Jeu m'ha mai stuì en plazza. Jeu adina stui star a casa. A scheva lei, jeu ma sei bugen gada tschella san adina en plazza. Aber jeu steva gidar mia mumma a casa, lu. Oh, quella da lavar giu, a senter che era in tipi grond da lavar si la cuschina, a scuar la scala odadò, nus vevan duas scalas odadò, da scuar giu quella scala, sa stada quei. Jeu era staus giu Sogn Gagl tier in pur en cun Contin. Quei ei igl emprem ei quei stau curios plitost, also buc propi perché schava encrescher fetg. Allura mintga ga cu vezeva ils trens che gnevan encunter il Grischun mava davos ina caglia pertgei. A casa. Mes buob, mes buobs, mes frars eran pladir d'alp ed jeu vevel da star a casa, gidar a far fein. Segar, enzertar, rischlar, magari purtar. Atgnamein cun cu i gneva era finiu la scola schon baul, lu gnevi ils affons cumpigliai ella lavur chi's chi's carschi fievan. Quei schi gleiti ch'in veva ch'ins saveva tener nuaffen enta maun, fievan quellas caussas ch'ins saveva.